Kawul nyusupu ni Paul sebe nsi Korint ebina. Korint ebi be kawul nyusupu kumu kongle. Kawulari shimu Paul na mbolo ebore baka perso ale Kristo Yesu bu eshungupu na ankropu Timoti kota ana ayo ebore ba asore bi na bu Korint baka dato na abore ba basa na bu Greece baka sawulso keke na koto. Antuto ebore na enyinpe Yesu Kristo ese menye kowor baka ke na kagbunwushi. Paul kabidi ebore epang bu esheng. Menshene amba choro ebore. Anyinpe Yesu Kristo mututuna. Mo ele etutune ekokowor. Ansanale esene klente kekebishi mokotona. Mo ena leng anyitu eshi anyebe etoro keketo. Sangna so anye alibinting anta kelentu mone angbagbanyi eshi ebor kotona. Enleng bakama male na bo etoro buyiri keketo. Ankpala manaso. Kanane amba etu Kristo eji mbu eurufon damtana. Lonkong le na anye bulu Kristo su anye kilentu damtagba. Na amba nji eurufon. Menyebe kilentu na komologo soso ne anji lombu eurufon na. Na amba anye kilentu. Kumware menye alagba benye long bu kilentu anana. Kumwale ena shine menye nye eleng. Ni minting inyiti eurufon kongle ni anyi jina. Tamamone anyaloko menye suna magbungbunto. Ankpalmanu so, anyi fane kanane membe tu anyi eji ambu eurufona. Lonkong la male ne mine tu anyi be kilentugba. Bokropu ana, anyi shafini mimpin kokurfe mona bokurfe anyi eshi Asia beka sawulos ana. Kashintento, eshene bedanta ntu anyi na danwur anyi egbega, nyaka po anyi so. Na anda fefane anye ba ankpana loge dronyato. Kashintento, anda fe anye ba angbante anafane. Bata luuba ambra ana nji mbir anye. Ama lebe kishingare dambulung ana. Na ansaman ka yerda anye gbagwab emu. Ama anye ba yerda ebore ne ebi tingi basi eshilutina. Lombe kinishe purlubi bu eshe nato. Ne edam molge anye eshito. Mwale binan molga anye. Anta anye bu tama na ndeng musofane. Ebinan long omolga anye. Ne menyale. Ebata membe kabora akule ache anye to. Ebor male binu membe kabora kule damta. Ne menye kule ase anye na. Annafa anye. Na keshene bas damtu ebugu bumbo ono ndi ebor na epang ankpal anye so. Paul ka chirge eshe ne eda fe ko wurbu esheng. Ne niare lebe kisheng ereso ne anyi puchi fane. Anye ba angbane be kanga anye fane anting ankete anye bu emune ne eshi dunya ereto. Fonfon anye ne menye ba kabawo toba kapleso. Angbane mone eshi eboro koto amun kukulubi insining na anta onwur esheng. Amuso, mana dunya erebe kanye shensu na anta onwurlong. Ebor bokoro baka keso na lombe esheng ting unwura. Mana aso na menyi manting ankran nko mpinto na anye sebe asemenye. Amuso mitma fane kana na menfara epin eshento eshi anye koto gberegbere ere. Menyimba pin amuta nene. Kumwa elefane. Menyin pin fane. Menyin ting nkpal anye so. Nji njong fane kana na anye nkpal. Menyeso nji njong. Enyin pe Yesu baka chana. Ankpala ankadan ba nyi kisheng erigenso. Ndan yili komo anafane. Memba chor menye point. Sangna so menyin nu ebel ale anyo. Ankpala manaso. Ndan yili komo anafane nkayo Macedonia. Membo menyeso. Male na yeshi Macedonia abiti ochong. Na amba shene menchemato na onyo Judea. To. Kanana andan fe ko wur erina. Dala. Alfasha so bokoso ananga. Onko onfi eshing ne men woro anafane dunya erete babase akanga fane Nsinde yili epulna malato akanga Kanane ebor ma chero konna lonkongle na anyalagba bakamalaga manle ba kamalaga. Ankpal manaso
ebor pibi nyin Yesu Kristo na mana Silas ni Timoteo bo omboko boya ansa menye na dama kang ansinan nkiligi nkang epul na to san keke edawo moto ankpala manuso ebor ba ananas so ba sha ebe shi kanan kama so amu kekela ba amalga ana ashi Kristo to amuso musone anye bulu ashuli amen ata kamankura ase ebore eboru kongli na male ena shene anyene menye keke bi yili kpakpa ashi Kristo to mo enafa anye inyili ansanta amba kenye bu undulgi anye ansanta ambu kuyoyo onwota anye ba angbanto anyin fane mo ewo anye mo ale ebolu kongli na ne metar fane ebale mashida jipo enji kashinten fane ankada masha na memba angban ejiji so na anda manambeta amba Korint na memba nyi fane mana fane anyi sha kinyini menyi kunumu ana ashi yerdana to ama kosene anye wor elefane anyi tu menyi ana awur ashin ankpal memba kanye kagbun fuluso yerda malaso ni min yil kpakpana Korint ebi be kawol nyosopo kumu anyo amuso enyili kumu makagbante anafane mana babo menye so anansa menye kagbane jeja ankpala manaso na amba njeje memba angbane wane ena woto ananti menye ne anjeje memba angbana so ne enan leng mato ndan sebe kawol na ansa menye ana sangana so ankamba menye basine ba shine makagbane efulumana manjeje makagbane ankpala manaso amba ko menye keke be yerda fane makagbane fulele menye keke be kagbane fule ana toro gbong na kagbane jeje to na andawo anta anisuchube damta ansebe menye kawol na anshine mimpin kanane mesha menye keke nenne manafane anjeje menye ba angbane katampang alubi wurpo bu eshing na ese bambar kagbane jeje anyito mana makagbane na amudon wuro jeja ama nufu keni to menye keke ba angbane na ejeja ma shafana anta kinishe parga ntu amudon wurna ankpala manaso kaso gbarga na amudon wurna tenye eshi basa galanga koto koke ne niare kosona ka daga fane memba wur elefane menta ampamu nsin lemuto sangana so ambaka gbane jeje damtana mampo muso amuso menjande minginu mo fane menye shamu kashintento amusana andan sebe menye kawol na onwur menye inkene nko menku kosonu eshi kosa kamata na ese banwur kulubi ne menta ampamu malagba ta ampang amudon wurna na kosona mala banta ampang na katampang bukishenko mala ba wata anana anta ana ampang eshi Kristo bu anishito ankpal menyeso sangana so satane manye anye ankpal manaso anyi amba amfira Paul bakagbana kaka Troas bakadato bu esheng nkadambo Troas bakadato na ambabo Kristo babara lalana nwufane kashintento enyin pebu kushuna ba ekpa ama makagbana damun desama kura ankpal ankada muntu ankropo Titus naso amuso andan kala ndunge bina ana ansonyo Macedonia kobolo Kristo to aku eleng bu esheng ama anye churu eborga ankpala manaso mo enashene anyitu Kristo anite kokomposo ba ekpaso ansana bolo anyeso ashine Kristo bukinyi beso kaple kama fane efe babalsana ankpala manaso andu fane Kristo ba efe babalsa ana asa ebore awo basana ba anye komolga na bomone ba mur bomobo olubi tutu bomone ba mur na kala fana kortulubi ana amo ama bomone ba anye komolga na bri kala fana efe babalsa ana abar ankpa to no wane enantin onwurle bukisheng ere
Anyị mundu fene basidam tene bo ko ebor bekawol tena efin kenye tonu ko enji na ana. Anyare ebor eshung anyị amuso mfiriningu sene anko amelige eshen Kristo bekatreto eshi ebor be enishito. Korint ebi bekawol nyosopo kumu asa konu kong lebe ankara popurna ba anyi be eshen. To, kidi bingin fane anan fara na akpang anyi be emu na nko adega fane anyi alagba kananye eleng bo onwol na anta anyo menkoto fane kanane boko be wornanga. Menye kpagba ele anyi be kawol na basibi indengi amba angbana anaso na basa keke ebawu nsakran amu. Menyalagba bingin fane menla kawol na enshi Kristo koto ala anye bukushun erebo tono. Manekilembi nabata ansabe amu. Bumwale mansabe amu ndeng ejembuso. Ama eboro ne ewo ankpato bukuyoyu nabata ansabe amu dimedi ba angbanaso. Le batama ere na ambulu Kristo so. Ako eshi eboro bu enishito. Ama manafane angbagwa kaku elenko fane angbagwa ewur kushunna. Ebor koto ne anyebe eleng na bishi. Mu eshene anki konu kongle ba ankara popor bubu shumpo. Kale kuye YouTube kisheng ana. Mana ambrato ba kasebe bukisheng. Ankpala manaso. Ambrato ba kasebe na beber lu ana. Nukuye yu na male besa ankpa. Konu kongle ba ankara popor na bukumankura na bu esheng. Badansebe ambrana ndengi ejembusu ana. Sangene anebi Moses danta amu ansi Israel ebina. Ne ebor bukumankuraler efuli hale anshene Moses bu enishakpa dakpa ede. Ne Israel ebi da munting nkenumu. Ne kumu ba kakpa ede na male kada bembag logba ndi. To, na ambra ere bukushung. Na kebe bir luuna kaku lebe kamankura ere. Kuyoyu na bukushung mamba kukumankura achulunga. Nafane kushun ne kebe ji ebri basa ba kukumankura komoto. Kumare kushun ne kebe ji amulaga basa na bemba kukumankura achulung. Ankpala manaso na anta lebe kamankura ere ambir sososo pena. Sososo pena mamba le shen. Ankpala manaso nakosana kamancher nkon loge da kukumankura komoto. Kumare kosana kama logobar bukumankura bemba chulonga. Ankpal anka le batama ereso. Anko kanyen na ambawur eshing. Anyi mundu fane Moses ne edanta kusukunso. Nkung mbe enishakpa ni Israel ebi esa munwu kanana mbe enishakpa bekpa ede da charga ansa logona. Ama kashintento. Bongoba angbana ane denti na adupakpa. Hala kabre. Babankran konu kong liba ankara drana. Kusukunsu na kra wota ana. Ankpala manaso. Kristo na walaso na kusukunsu na beller eshito. Kashintento. Babankran Moses ba ambra anana. Hala ambre. Kusukunsu. Krambu bongoba angbana anaso ana. Ashine ba pin amota agban. Amana ese ban kilige anta mbukumu ansa enyen pabre. Kusukunsuna belar na eshito. Enyen pe elikuyo yuna. Kaple kama malane enyen pe bukuyo yu malwo. Ndoni komoji wo. Ama anyare keke kamunko kusukunso ne kubu anyibu enishi akpa anusu. Ansa nyange ebor bukumankura. Buku fultina enyini basana. Becharga ana odulu. Mu etiso anye kumankura na kebe wurkishi etiso kishen ereshi enyen pe na elikuyo yuna koto ana. Korint ebi beka wol nyusupu kumu ana aborishen baka nye pe eshen. To ankpel ebor kewu anye kowor ansa anyile bukushun ereso anye mapo aba. Neniare anyege wulo tubu eshen
ne anisunyor be ekpa ana. Anyi ma ta kafule awur esheng. Anyale ma cherge ebor be kamalgana. Ama kashinteng na anler indi efuli. Lo male ekma ba anshira seso bin ningumo. Fane anwala ana eshi ebor be anishito. Halana kusukunso bu anye be baro lalana anye bo eresagba. Kuwurlong ana ansa basene be mur bumu bu olubitina. Bumu ale man yerda na ankpalamana so. Dunya ereto be ebor na etan bumu bu anishi ana. Sangna so bamamba wu Kristo ne ele ebor buke dule gbagba na buke mankura babaro lalana buku fultuna. Ankpalamana so mana anye gbagba bu esheng babaro ne anye bo. Yesu Kristo babaro ne anye bo. Akanga fane mo ele enyempana na anyalala membu bushumpo ankpal Yesu so. Ebor mo ne ekanga fane men shine kufulto eshi tentembirto anlar anyange. Kongle na ena shine mbu kufulto be nyange anye ba angbana anato. Aber anye ebor bu kumankura bu kenyesheng. Bu kufulto neke be nyange Kristo bu anishitana. Ama anye bomone anku lebe kanyi eredu fane. Amba ana enyin fane ele no kocho kakamana le ebor pe ana. Mana anye ya. Sanga damta ba nyang anye ana. Ama anyalama beto. Sanko anyi wultuto. Ama anyalama wultutu cheche. Ba toro anye. Ama ebor makine anye. Ba ngme anye ale. Ama anyal mamur. Sankeke anku Yesu bulu. Ana ambu eyurane to ana. Sanga na so. Yesu na ba ankpakpa bimbalar anye bu eyurane to engine basa. Ankpalamana so. Sankeke anye na anwo ankpate ere ne luwu mu kofo ankpal Yesu so. Sanga na so. Basi binwu mba ankpa malagba eshi anye bu eyurana ne luwu be po amoso ereto. Amuso luwu anyete ana oshun na ankpa malagba wo menyeto oshun. Aborose bi na be kange fane ewur David kange. En yerda ana so na amalaga. To, lomba yerda buku yoyu kongle na anya alakpa ko a yerda ansa amalaga na. Ankpalamana so, anye fane esini etinge enyin pi Yesu lutu na. Bintinge anya alakpa ni Yesu na ansanta anye ne menye keke enyo mogbagba bu enishito. Menye alaba kachetu so na adamale keke dulo na. Sanga na so ebor malabo koro bakake bemba salagato etu basidamte eti so na baba ko choro ba kabora kula damta eti so as ebore na enye kamankura. Amuso amapo aba anye be eyuruso bre benye kaposhi ena eti so. Anye be ayoyu bre to be wur eleng ana kapana kanye eti so. Kabra na wule ba etorobe ere benkam bar anye kamankura gbong na kumonko ekr ansabo toro erega. Ankpalamana so anye be ensiruyu asuna esimanting nwu kinishi so na ana. Mana asuna basi biwu kinishi so. Kosana enishi male biwu machar ko. Ama kosana basi manting nwu kinishi so bre wota ana mba na yo. Korent ebi be kawolo nyusupu. Kumu onu. Anye be abor so buko wu be esheng. Ankpalamana so. Amba nyifane eyurumu ne kudufune wajibu na anwo kumoto durunya ereto ere banjeja. Ankukowu eshi ebor koto. Ebune bamanta eno ompurkumu. Noko ebor so mba na yo. Neni arebre. Anwote ene oshuto nsajo anyebe ebor so bukowu ne banta mbu anyefane kusubuso na kinishe preso. Ankpalamana so. Ne amba mbu kusubusu na. Amana telagaso auto. Ankpalamana so. Ankakrawo eyur mune kudufane wajibu eretebre. Anyi shutu ana ansawo kafonto. Ankpalamana so. Ama shafane andelagaso. Anyi shafane ambu anyebe ebor sobo kusubusu ana.
Saŋa na so, ankpa bin mur kosone ki bin wuna keke nyam. Ebore ebel anye asi inyili lebe kisheng ere. Ansan ta mbuku yoyu ansa anye na eba la asone akwo asa anye keke botone. Amuso, san keke anye mapu aba. Ankpelman so, anye fane ankabawu epe eshi anye be eyur ere tu ere. Anye ne enyen pana wokofo. Ankpelman so, yerdana anko ana mane enishi fuful. Anye mapu aba keke nsa shaga fane na anda nye ana. Anda ben ler anye be eyur ere na kala anye pe ere to. Ansan dan yakawo epe eshi anyen pana koto. Ama kosene amba yili elefane anye mba woro mba aprishing. Kementir unko anwu epe enfe eshi anye be eyur ere to unko anwu kofo ana. Ankpelman so, kachako ankeke bin yili Kristo be enishito ne eji anyi demu. Ekema benye kosone kadagamu. Ankpel kosone amudon wuro eshi mba eyur ere to so. Kalala unko kulubi. Kanamba abriso boko boya be esheng. Ankpel anyali kenyi kosone bater ebore baka ngana so. Anye wur enia anaga ache baseto ne bepin kosone koto. Ebore enyi kanane andunene na malebe tamafane lone menyalagba nyi anyi eshi memba angbanto. To, kede bingine fane ana sha kakpang anyi be emu ana anse menye unko. Ayai, kosone anye wur elefane anye se menye ekpe ana na menkpel anye so nji njong. Sanga na so, menyinting enye kosoko nkanga basene be keni dimedi be eyili kpe na wulso. Eji njong, ansa me keni kosone ko kagbantana. Ankpelman so, na amba mako amfira, kushung eboro so, na anye monko amfira, na anyale na ako anye ba amfiri klembi, menye so na anko amu. Ankpelman so, Kristo bakasha eko anye awur eshing, ankpel ankebe nye gen fane, esu kongle eyili ekema beketle mutu unwu suso. Komo elefane, ekema male ewu. Mwaluwu na ansa ekema, sanga na so, bomo na bowo ankpatana, mana woto ankpel bomo gbagwa be emu anaso. Ama bamba woto na ankpel esena ekpel bomo su unwu. Na ebore tingmu lu na tana so. Amuso, ne niare mani dimedi beka peleso na ana boloso ekini kanane esidu. Sanko bre, lone ande ekini Kristo na. Ama ne niabre, anye mene ekini mulong. Amuso, na ese kama bawo Kristo na to, koporoso popor elemo. Eshendra na kikichung, na eshen poporba. Lebe eshen ere male kekishi ebore, na ebulu Kristo so enshine anyenamo ere ebore, na nyala ansanta mona, basa baka nyala bukushung, umbo anye eno na kota ana. Komo elefane, Kristo so na ebore dambolo ankpelang, dronyabu olibiso. Ansan shine mona basa na nyale. Ama kanane ebe shine mona basa be nyale bukuboya na eta umbo anye eno. Amuso, anye ele ebore beketlemu, shungupo ana, odufane basane ebore be bolbomuso. Akul menye, ensafi menye so. Amuso, anye ta Kristo beketer ana, akul menye gafane, menshine menye ne ebore ena nyale. Anye sene ebore shine mware, esene emanyi kulubi, na ki kulubi. Sanga na so, musone anyen ki ebore be enishito be balalapo. Korint ebi beka wolo nyosopo kumu eshe. Paul beka ba woto kpakpaso ana be esheng. Ne niare anye ne ebore kabishung ere. Anye kule ansafi menyese anafane. Mensa maso ebore bokoro beka kina kanyanyange so. Ankpelman so, ebore be kanga fane. Maka per beka che ne unnu memba ebol. Ansananche menyeto kumulga achena. To,
mal ena kange menye na fane ne niare ele ebor baka par baka che kabre ele komolgo baka chena amasha esekuma kewu anyibu kushungare kulubi amuso anyi masha kata shen ankagle esekuma ekpa ama kuso kama ne anyewura anyi ta kanyiti gbong na anyiti etoro na kabao to kpakpa so na kokorfe ankpal ankale ebor bubu shumpuna so bedam kibir anyi inti anyi ebu ansher agboso unkulti anyi anshung ambang anyi bu omuso angil edi insindi oko malagba ambolo amba kabao to no komonku eyurpi so na anyi bu kanyeshen so na anyi bu kanyiti so na anyi bu kabala basa so ingin fane anle ebor bubu shumpo na ashi kuyoyicheng na kashinteng bakashato amu ale ansananshi kashinteng ba kamalga na ebor bu elento anko ebor bu anishito ba alilisheng anafane akoso ata bane nijisu ako basi bi bunyang anye ansanga ba anye batag anye ansachur anye batar anye ba fepo na anya ale biji kashinteng ba ye basi minyi anye na bas dam tumali nyi anye nene bi anyi wu na ama anyala wo ankpato na ayo ba agbarga anyi kose ama anyala mawu anwu kagbana jejeto ama amba angbana male ba fuli anyi na sankeke betirpo ele anyi ama sankeke anyala be woto basa damata na anyi monko shen anyala ansa ko asokeke Korint ebi an bugte ana amalga eshen ere ansamenye na anyala ba angbana male ban bugi ansamenye anye mata anye ba kasha angana menye so menye ere enata menye ya angana anye so ne niare me malaga ana asamenye fane ma mbi gbagba fane me ba ko kasha kongle mona anko asamenye na asa anyala gba me bugi me ba angbana keketo kanana kamandaga fane baba we nyamase bu eshentu bu eshen mensa man shene menyina bomone bomalla bebesopo eba gama awur eshen fane menkoropo ana ankpala mana so mana ewo kalala na kulubi bu mfrinto nko nuso nukufulto na tentembire be wur eshen abraso nuso ne Kristo na olubipo belal na be wur ako konu kongle awoto mana ewo ebisopo na emune emanle ebisopo bu mfrinto mana ba ankere ewo ebor bu lembu na agbrana bu mfrinto ankpala mana so anye ele ebor na ewo ankpatana bu lembu kuma bu eshen na ebor malagba kangna fane memba wo bomoto ansana bomoto ala bomo bu ebore na bomo ale ebala mabasa amuso ma enyin pena enaye menyina fane men lere mimbu emu eshi bomoto akorto men saman ka bato kasa kama na koko eyurpi na onso menye ma enyin petale enaye menyina fane memba le mintuto na menye ale ebale ma mbinyin su ana na mbiche su ana Korint ebebe kawol nyosopo kumu oshinu Enteri shaso ana ankpal anka kulebo ononase so ana ere keke so menshene anfor kosa kama na kebese timedi bu eyur na ambuku yeyu eyur pe enle nkan shene amba prekinishi asha kebe kichembi nene aw ebor ba kangana ba kabaw tutu Paul baka gbunfuli bu esheng menshene ambu esheng ebawo menyeba angbanto anye monwur ese keke kulubi anye manjeje ese kama anyale mananta ese kama anyale mamale kisheng na amalga ere ana na unwu menyi kulubi ankpala mana so antan kanga menya fane membu eshen wu anye ba angbantaga amuso anyinting awoto nko unwu ansamenye meyirde shi menye saga nimije anjonga ankpala menye so maka gbana keke ba tesima ana hala anyeba kokorfe ere keketo
makagbana banfulma anapar. Hala anka ba Macedonia, anye ba eyur ane ere manyi ewushi kike. Anye na kokorfe edala kaple kama. Anye na basi bu unlu male edala. Nukufu male dambola anye ba angbana to. Ama ebore ne ebi wushi kagbana jeje wurana na. Wushi anye ba angbana Uncle Titus kabaso. Ama mana ambaka ba nawol so. Amboko boya na eber mbakanga kana ne minle mutuna. Gba wushi anye ba angbana intiso. Ekanga anye kana ne mim ba sha kuwu mba esheng. Kana ne mim ba angbana jeje menye ga ba esheng. Na kana ne min yili makaman onko ansama ba esheng. Ada keke so makagbana banan fulma na intiso. Hala na kawol na ansabi na danjeje memba angbana gba. Ma kanga fana ndenyi mansabe kumu. Sanko bere kadan wurma kananko ankwalma na so. Nwufana kawol na danjeje memba angbane. Kumwala sanga gberebe ko na kadanta menye. Ama neni yare makagbana fulma ana. Mana memba angbana kadan jeje na so. Ama makagbana fulma ana. Ankwal memba kagbana jeje na kashene menler memba olubitu so. Amuso memba kagbana jeje na dalokosone ebori yili ana. Amuso menye mampan shan eshi ekpakama so ankwal anyeso. Ankwal manaso kagbana jeje mune kebe per ebore be ber kagbana cherge ana ayer esokomologoto. Kama ber ndenyi. Ama dronya ere to ba kagbana jeje be ber luwu ana. Minke no kosene lebe kagbana jeje na kebe per ebor ere ber menye. Kanana kata menye nki kinishe per worana. Minke ni kanana kaber menye membu emu ba kokonso ba elenglong. Ensin kene kanana kashene memba angbana ka. Na kanana kaber menye kufu na kasha. Na angbana mone amalar esakaman. Minan ken kana na kashine menye shaku esheng na amubu kashinteng ba ekosulong. Kashinteng to mingin fane ekpakamaso memon wor andaso eshi lebe esheng ereto. Amuso kashinteng na ansebe menye kawol na. Ama mana esene ewor andaso na so. Nko esene bo wor andamos na so na andansebe komo. Ndansebe komo ana na mimpin eshi ebor bu anishite fane. Kana na memba angbana wo anyeso. To, kosone kaban leng anyeta ga nana. Ama kosone kiti anyebe kilentu ereso elefane. Anyeba angbani fuli anyega. Ankpal Titus buka gbani fuli so. Ambaka gban dan fuli mu ana. Ankpal menkeke kadan wushimu kagbani so. Ndanji memba onjong ansamu. Kashintentu male. Memanta anishinyor omoma. Menye fane sankeke kashinteng na anye malaga asamenye. Kumu kongle na onjomone nji ansa Titus na bolo ekona. Mogbagba male bakashane eko ase menye batis ana. Ankpel kanane ebi nyingi menye keke buko so nuso. Na kanane mendanta kufu na kachicha onso monaso. Kaparmaga fane minting enyerda menye eshi ekpakamaso. Korent ebibe kawol nyosopo kumu oburwa. Kosona kaba na adaga fane ebisopo ebale esibu esheng. To, ankurupu ana. Neniare anyisha fane mimpin kuwurba kakemone eborisi Macedonia ba asore ana na bu esheng ana. Bulur etoro damta kpakpaso ana to. Anlar nekitir pebomo. Ama bomo ale ba angbani dan fulubumu ga. Komo ale ne kitir gbongbong na shine bubug eno anke nene. Male ekang menye kashintentu na fane. Base kana ne buting hale en yaban kana ne bumubu eleng sagbaso. Bomo gbagba ba kasha so na bokol anye ga fane. Ba sha fane bomo ale gba enye ekpa ana enting enche ebor babaseto. Bo wor amban kosone anda tamaso. Ankpel manaso. Kosone ka jankper elefane. Bata bumubu omu anse enyen pana. Anse nambolo ebor bu elenso anta bumubu omu ombo anye alagba eno. Amuso
Uncle Titus, mone etem fara lebu kushun ere ga anafane, eba krawo komotulung, ache menyeto en ya loge, membe lebu kasha, be kushun bung ere. Menjeng per ekama na eshi koso kama to, eshi yirda to, na amalga to, na kanyeshen to, na kagbun kong leba kabao to, na kasha, mona menko asha anyana so. Amuso anyesha fane, memba ko kake bekagbane, eshi lebe kasha bukushun ereto. Mana fane me nasa kamalaga ko ana asamenye, ama me wur menye ana ekeni, ansata membe kasha, ebir basuko bekagbanu kongle, bekabawo tutso, na empin fane, membe kasha na lekeshin tempe ana. Ankpala manaso, menyi Kristo, enyenpe Yesu boko wur bakaki na bu esheng. Fane ekala damu wura, ama menye so na eki etirpo. Sange na so, menye mbolo mbukitiri so, enki damu wurana. Kosana ma ansharebe sama eshikishen ereto ende fane. Kosana kuwale fane, men wur ele fane. Men luge kosana men fara kuwur kafindana. Menye ebala bomona baba man jankpar an wur kosana na wuli. Ama bomona ba jankpar an sha kuwur kumugba. To, ne niare mi sha fane, men ba kutu ana en ya logo kumu. Kanane min ba mbugu kagbane en yili kumu fane, men yen wur kishe na, men nanta long ba kagbane en logo kumu. Kasa kama malane men ko, men ta en wur kumu. An kpala manaso, na esi ba mbugu kagbane en yili kumu fane eben sa. Kumare, kosa na amudon wur kuso, na ebore bin yili en so lomba kakina. Mana koso na emon koso. Mimbe nyi fane, mana fane anye sha kutoro menye ana anshene bokobre enu ebel. Ayai, koso na anye sha elefane, menye keke eba sasa. Neni arebre, menye ekuga ni minting enche bomona bomonkoto. Ama sanko na etir menye, bomo alagba ben lara bomo ba kanye dam toto, enche menye to. Sanga na so, men keke sasa anana. Fane kanana abore sebe na be kangana fane. Ekma na echala gana. Manya ambang mbukumuso. Na ekma mala na echala grebe. Nye na akokomu. Kushungi Titus, Korint be esheng. Mechur ebore ga ankpal ekata kagbun kongle bakasha. Mona anko anse menyena. Onwote Titus bakagban tuso. Ankpal manaso. Manafane ebanso kosana ankangana na wul ana. Ama mogbagba bakapar so ni eyili kumu kagbun konglu so fane eben yo menyokoto. Esene anyi shungi inti muso ele ekropo mona ekokateri eshi asori anana keketo ankpal ambabaro lalana bokoboso. Adamala bakaman mone asori anana kekeler fane etu anyi enite anye bakasha bukushung bu enite. Ni anyinte ereto na amman kura enyan pagbagba na ansinengin ekma kana ni ambugu kagbane achabasato. Anye wur enia ana na esakama esa munkan wu anyukulubi eshi kaki gbongbong eribu kushunto. Ankpala manaso, manoko sonoko kokuman kura eshi ebor bu enishito nawule na anye bu enishi yuso. Kosonoko kokuman kura dimedi bu enishito gba na anye fin. Esene anan shungi inti bumuso ele ankropo mone anwura ale demte inkeni unwufane ekuka gbunu kongle bakasha eshi eshin demtata ana. Mwale bulong baka gbunu kongle baka bawotana na wurkishi ina inti so ankpal amba yirda gbong nakowo menye suna so. Titus bre ambarkasa ana na manamubishung na anche menye to. Ama bokropo mo nubutumu ayo na bre. Asori anana bukatle muto. Nebi yil ayo menyokotona. Ase Kristo na kamankura. Amuso, mingin bomokasha. Sanga na so, asori anana kekebin wukumu genyi. Ensim pin fane, manejega ana ni anyi puchi menyeso. Korint ebi beka wolonyo sopo. Kumu akpano. Kache abrana babesopoto be esheng. Kachintento,
Neniare amanandaga ankanan sebe menye ankanga keke ebor babasoto bukushun erebe esheng. Ankpalman so, nyi kana ne mimbu kagbana asha kacheto. Mali biji membu lombo onjong ase Macedonia ebi akanga bomofane. Kafin de keke ne menyene menwo akaya ere fara onwurshiriya. Lombo kagbana kongle bukushun mala se galanga amfira na ba fara awur kosuko. To, mishungu bo kuropo ere menkote ana, sanga na so, anye bo onjong mone anyiji membu esheng, kisheng eritena, mambale umlege fulung. Ne men wur shirya fane, kanana ankanga fane, menyen wurna. Ankpala mana so, na mana along ana, ne Macedonia ebiko tu anye amba menyokoto. Umbe wu fane, memon wur shirya. Ani shinyor bempe anyaga ankpal ankaji membo onjonga leso. Esa mala manaji menyagbagba bu ani shinyor bu esheng. Amuso no unwu fane adaga fane anshene bokropo an ere ejan krama anyo menkoto. Nya shene membele memba kaki gbongbongi ne men naso kona fane menyen sana nyili. Sanga na so kaki na bimba yil fane kashaso ba kaki mana fane kanyanso ba kake. Mimba nyinge fane, esa kama ne ebidu asu miriso, bintengi miriso ba asu ana, ne esa kama male n ebidu asu damuso, bintengi asu damuso ana. Kanan kama ne kama fe ambaka gbanta fane ebensa. Esa nsa ma shene kana basamu, nko awor fane bakabe tintimuna. Ankpala manaso, ese ne ebisi ka gbunfuluso ne ebor bisha. Ebor enanting anse menye aso acho kana ne menye sha. Sangana so, sankeke menye mbako koso kama ne menye sha ekpa kama so. Anse na ko amu yela so, ayo kushung lala kama ba ekoso. Lo male ne abor sebe na bekanga na fane. Mo enabugu kagbana ase butirpu aso. Ambaka lala male monko ekr. Ebor ne ebese bodopu asuduso ne badu ansanase menye kusujisu konglina. Enanse menye asuduso keke anshene awur kishi intiso ansanshene menye kasutenge damta eshi memba kalalato. Ekpe kama so ebenshene memba le damu wurana asha kabake basa asusan keke. Sangana so basi damte bemba choro ebore ankpal memba kake mone ba nyi eshi anye ba enotususo. Ankpal manaso kushune menye wur ere masa ebore ba basa asuna adaga bomu nawule na. Ama ekpe damte anusogba ne kebe shene basa be bolo achoro ebore. Ankpal menye ale bu kushun lala ni minshun engine basa na menle ereso. Basa ben chur ebor ankpal menkata kusonu nti memba sheda mone minyiji akange Kristo babaro lalana bu eshe naso na kanane menyesha kabake bomona basa kama memba kanyeto ba asonaso amuso babakul ebor asemenye bomo ba amferwo menyese ana ankpal ebor buku wor bakaki gbong damtene ebor ta ansemenye naso anye chur ebor ga ankpal ambaka ki gbongbonge na esimanting injikumo bu esheng eriso. Korint ebi beka wolo nyusupu kumukudu. Paul kabe malaga aso ambokushun na ayege bu esheng. Mu Paul gbagba na beye. Eba o menkoto eleba wala ana. Amane eba wo kufo ebi nyine ambaka nyen ana. Mekolo menye ana ankpel Kristo bakabala esene bawala sofane. Menjande mensa manshene ankamba na mba nyini menye ma kanyen fane kanane mba nyigen fane mingine basane bafi fane dronya ereto ba ekpe anaso na anko awur eshena. Kashinteng anafane dronya ereto na anwo ama mana dronya ereto ba kana na anyeko. Asone anko akwo na manla durnya ereto ba akoso. Ala ebor ba akosu lempu ana
na boko achija asulempu ana na ana. Amuna anko eji emor ana ni komowu be kosokama. Nikibi kung ese kipin ebor be ekpa ansana ko amu apo anfire fesu lubi anusu ashini abinu ase Kristo. Na memba matur koso nu baka pleso. Anya alagba wurishiri afane. Anya ngberge kaso manu wurana kama kusi. Eshen baka man na menyari bikeni. Ama ese kama ne ebe nyi gen fane ele Kristo pe ana. Amudon wurna ebe nyi fane kana ne eba le Kristo pe na. Lone anya alagba lamopia. Halen ne umpuchi eleng na enyen pesa anya fane. Anta ache menyeto. Ne membayu anishito. Manafana anta njeje menye naso nti sugba. Kaman pim anishinyor keke. Masha fane kebo do fane. Onkomo onwol ana afunti menye. Ankpal manaso. Lone boko bekanga fane. Amba amalga na awo amba onwolto wogbe. Ansaku eleng. Ama fu mu gbagba kinishiso. Emanle elempo. Ombo kono toba amalga male. Monko shen. Menshine lomo basana ebe nyifane. Eshene amba amalga onwolto sangana amon woto na kongle na anyan woro sangana an woto gba. Manafane anyenye kagbana ana akanga fane. Anyena bomona ba man bumubu amusu gba na esa. Anyale mata anyibu amu ana aburbomo. Kana naboko abar ekeni kana na basasa ere. Ansako abar abur abar le ere ena nyin fane beminyi esheng. Ama anyare manji onjong amban kanana kadagaso. Kakwana ebores anyi eleng enyafo na anyi ter na anting onfomenye. Na anda monfomenye ambe kiji onjong da mamba ko ekpa. Ama anyale ta Kristo babaro lalana onfomenye. Anya alama akpel kushumuna basopotation so ana opuchi abang anyibe omuso. Anyibe tamake ke ebala fane. Na memba yerda ba wurkishi ayu anishito. Kakwana anwo menyeto oshuna male bemba wurkishi etiso. Sangana so. Anyinting omboko boyana ansawolo mone awo memba anishito anana so. Ankpala manaso. Anyi masha kupuchi kushun kama ne beton wor esoko bakakoso. Kumwale na abor sebe na bekanga na fane. Esa kama ne ebi puchi enyan panawul so. Ankpala manaso. Mana esa ne ebe choro mbukumu eko ekpa. Ama esa ne enyan pe be choro eko ekpa. Korint ebi beka wolo nyosopo. Kumu kuduka po. Paul na bushungupo fipo anabu esheng. Menjande minji muka nyiti eshi muka wulishimbi erito. Ama inyi menkati awurlumbre. Kashintento. Kasha buka yurbasa nukudufan ebora pena. Na onko ekene menyeso. Ankpala manaso. Mendufane kasunguru bi na anta menye ansa enyen. Mone ele Kristo na kachako na anta menye chembi mbo ekulukongle na eno. Ama membu esheng beketemu kufu fane. Na memandaso kana na kosokpa na danta amba nambara mfule hawana. Lon kongle na eben lere memba anfere eshi kagbon kongle be Kristo bekasha chembi to. Ankpala manaso esa bamba menkoto amba malge Yesu pote ko na emele Yesu mone amalge mbu eshe na malebu eshen. Nko na memba nyi kuyo yu pote ko na emele emone menda nyena ana. Nko baro lele pote ko ana na kamanle komona menda nsona. Menye so komo ana mana. Malebe tama fane. Membu bushungupu mona ba tere. Bushungupu gbong ane ere. Moncho makbare kamagba. Hala na manle esene enyi kamalgatagba. Kanye shembre onkokomo. Anye ala bolo ekpa kamaso. Anlerlebu kanye shen ere ingin menyi eshi kosa kamato. Ankadambo ebore babaro lala ansa menyena. Anda monso menye shen.
N ka dan bir mukumu ka si tu long ni minyi eri edi na kulubi ko ni n dan wura. A sor anu ko ni n dan sugi a wutu oshu minyi. N kpilmini so n dan nye ka cheti ni eshi bumu kuto. Saŋa ni n da wu minyi kutu na. Na ka bafini n da sha kusuko. Min desi minyi so. N kpilmini so. Bukuru pumu ni bidan shi Macedonia na eda simi kumu. N da ma sha fini n desi minyi so ekpakama so. Mali man desi minyi so keke. Kana ni Kristo buka shinten ba wu miti erebiri. Esi kama mun wo Akaya buka sa wulu so keke ni elo mu kono fini n sa minji n jommu ni miji ere. Mana eba na n kan lungare. N ka ma sha minyi sa. Ayai, ebor gbanyi n ka bi sha minyi. Mali bimba kra wuto awur asuna me wur ere. Saŋa na so, min kung bumu ni be fin ekpa ni bu puchi. An kaŋa fini, anyi ni bumu bi shun ana asasana ekpa. An kpilmini so, lombo basina le bushungu po fipo ana. Ansina le bushumpo na ba fule basa. Na bu wuto ata bumu bu emu fini Kristo bu bushungu po anana. Kumu alaman la mamaki buki shenku ana. An kpilmini so, Sitana gba beka wur umbu kumu fani kufultuso ba malaika. Amuso na amba anya gba be wur bumu bu omu fani ebore ba anishito ba alili sheng ba anya. Kaman le eshenfo. Bumu ba lala logo botono bimba shi bumu ba awur beta ana. Paul kabi puchi amba etoro ba esheng. Menshina ana longa ankanga menya fani. Ekama esa man kan termu ewulpo keke. Na ekama na etermu longba. Amudon wur eba ko matulong. Saŋa na so. Menye ekpagbere mpuchi. Mimba nyifane. Kusene mekang ne niara man la kusene enyin pe na bekanga fana ankange. Ankpalmana so. Mi puchi ana amalaga fana ewulpo. Ankpalmana so. Kana ne basa damta ba ko. Durnya ba aso opuchi na. Long kong le na malagba bimpuchi. Menyare kale binyeshempo anana so. Menyiting enyiti buwulpo. Keshintento. Menyiting enyiti ekman ebeta menyafana anya. Unko ekman ebiji menyeso. Unko emone ebidesi kasa wule anye menye. Unko emone ebikene menye abol. Unko emone ebekpa menye atang. Keshintento. Unshule kejeje fane. Anyi ere kada minting enye kagbane onwurlung. Ama kusa kama na esa kama binting enye kagbane onpuchukumuso. Me malaga fane ewulpo anana. Mala gba binting enye kagbane onpuchulung. Mani Hebrew ebi elabomwa. To. Eko ele malagba. Mani Israel ebi elabomwa. To. Eko ele malagba. Mani Abraham monanebe ana elabomwa. To. Eko ele malagba. Mane Kristo ba anya ele bomwa. Keni, ankabe malaga fane ebompulong. Ama, mulong ba kanye ya cho bomopia. Unshunga a cho bomo ba ekama. Nebetimu ebu a cho bomo ba ekama. Bukui muso a cho bomo ba ekama. Sanga damta, male beteguluto a cho bomo ba ekama. Ele enu niju ebi. Sama ala desa. Na akpano ba kukuiso. Na ele asa na bata bulala nkwimuso ankpama ajembo klukongle. Ele asa na anda shine nji nchu ekulonto. Klukongle ne nji kachilelemu na kanyilelemu tekuso. Sankeke eniteto na ambawu oluru kachuji bukinishe prato. Oluru buyuto. Oluru kinishe prato eshi ambrane ju ebi na anyamasoto. Oluru kinishe prato eshi ndugbong anato. Oluru kinishe prato kiyito. Oluru kinishe prato eteku anaso. Ansa oluru kinishe pra bokropo fepo anato. Sankeke mana kagban na kabauto kpakpa so ewoto. Sanga damtam ma na kadigal ana. Ako moma na achukompima. Sanga damta munku ejibi ni enji. Sanko
ne ndesi ewoto sanko mamba ko asubuso ne mintin enti asokogba enti so kache kama baka fon na onko asa asori ana keke na shi masaga wana ele eposopo na muntu amudon wuru nrur mbaka poshina to onko wana enantur olubito na makagbana manjejina naka bafane ompuchi asone abingine maka poshiso ne mipuchi enyinpe Yesu na ba ebore na mututu ne edega epambukidi sankeke na nyifane mafule na nkada wo Damascus na gomna mune edawo ewur Aritas ba kasatana danshina bukumpu yakun kadana bu umbun akpa anafane bapyama ama basuko danta efulana ana anche kalantange ansantama onwota kalantange na to antama onbolo to kuroto ongbalagato na onbol nshile amba enotu unchong. Korint ebibe kawol nyusupu kumu kude anyo Paul ba ebore dare na ambuku unkange ba esheng adaga fana mba puchi halana komonko tonagba ama neni abre memmalga ebore dare ana na kuwunkange ana na enyen pasana ba esheng enye Kristo ba kanyen ko kadawo Kristo to na ba mamuso onyo ebore so ba kakpa sasapu na komo ba anfe kudu ana kabre malemenyi nko edawo eyur ereto ana nulongura nko edanler eyur ereto ana point nulongura ebor na wul enyi mba enyi bakapie amo bakanyen anyo paradise ana ama komone antan kange na fane menyi nko edawo eyur to ana nulongura nko edanler eyur ereto ana point nulongura ebor na wul enyi ndong na eyenu eshe na amandaga dimedika malaga eshe ni dimedimanting inji amubu eshen mimpuchi ankpal lebe esuso ama mampuchi ankpal mara gbagbaso she maka poshin na wule bu eshen so halana anda asha kupuchi gba anda mamba le ewulpo ankpal manaso kashinteng na anda bimbeji enkeshine malaman wurlong ankpal manaso ma sha fane esa kama eba fe enfiri gbonko asama achukana na ebe mboloma aworbe na ma amalgatuso amfemu esheng ankpal kanana keben wuro na ansa mankpal kuwunkanga damtu gbongu ana mone anya na so ankpang mukumususo ebore sama ebasoko ana kalasetana ba kabo ana na ebe toroma sanga na so mambanye ekpa amang mukumuso mbanso ele asana onkole enyen pafane eler lomba ebasna eshimto ama emanler kumu ansankangama le mukuwur bakake kokofo ankpala manaso fuka poshito nama eleng bidi efule nene amuso memba ko muka poshi ere eji onjon kagbun fuluso etiso sangana so Kristo bu eleng bemba womaso amuso ankpal Kristo so makagbane bi fulma ka poshito ana na kataga anato na kaba woto kpakpaso anato na etoro anato na angbana jeje anato ankpal manaso ka poshi ba womato kumare nku eleng anana kanani Korint ebina bu eshen wo Paul bakagbantu bu eshen mi wur eshen funi ewulpu ana ama menye eshini nkilong menye edan daga fane memba churma ankpal manaso na man le shengba bushungu puna metere bushungu pugbong ere momboma asona abingin fane esela eshungu po na andanta kanyite keke anwor menyetana asona ele etunu shung na emamachi sheng na eshempruwase to na mana ba kacheto na asore ebi pote ana na bakana danya na menye eremanya kosona kaba woto elefane
Mara gbagba da mun desi menye so. Kuma alibu kulubi ne me kolo menye fane menta ampama. Maka ba mo na nwuri shirya na amba bo menye se ere. Enati makala sosoposo. Malama ba ana na amba ka desi menye so. Ankpal mana so. Mana menye ba aso na me sha. Menye gbagba ne me sha. Ankpal mana so. Mana imbie eneji ak eyili bomo na worana. Ama bomo na worana bre eneji ak eyili bomo. Amuso. Memba sha kumomu kumu. Onwur kasa kama ansemenye. Ansintin enshene. Bomo ma ansemenye. Na kana na amba sha menye ga le ere. Adaga fana memba kasha na menko asama. Eba dogosa. Shere minyin shulu sefane. Anda mun desi menye so. Ama ekubintin ankanga fane. Anda mbulika nyeshembe ekpokoso ana. Anta efe empemenye. Anda mbulu basene nshungi menye kotuna. Ba ekma so nji minyesa. Titus ne edan kolofane eyo menye koto nsunshungi ekropu mona fane. Eshungumu nyo. To. Menye fefane Titus edenji menyesa ana nko nuso. Mana Titus keke monko enfiru kongle. Na kabautu kongle ananga. Shere. Memba wata ana afefane. Anye malaga ana asemenye akung anyebu amu. Ayai. Mana along ana. Kana ne Kristo bisha fane. Amalaga na. Anye malaga eshi ekpor bu enishito. Kosa kama. Male. Na anye wura. Membo koyu enishito so. Na anye workomo. Kebe wurma anafane. Ankamba menkoto. Mimbo wufane manaka ne mesha fane mimbo duna ne mindu. Ne menye alagba ewu fane manaka ne menye sha fane mbo duna ne ndu nsamenye. Milukufu na fane shere mimbo wu unlu nika yurbasa ana na agbo ana kabeka ne kijimunu ana na kataga ana na unkuli nukomowu na kabaragato menyeto. Milukufu na fane ankamba ma ebor benshena ambar mukumu kaseto membu anishito na makagbane ejejema ankpal basatamtana bowur olubi dra na keke ansa manlar bomo bolong baka sakalia bu eshenato na kosejeya bu kulubi na to na bomo bu eyurpishung na badan worna keke tuso. Korint ebibe ka wol nyusupu kumukudu asa. La loba ke feso no ko chorobu esheng. Anka bibe na amba bo menyesi ere etiso kala sasapo. Abora sebe na male ena kangelon fane ataga fane kishen kama. Basa anyo onko basa eji kumoba shida point na kenye edesekpa. Neniare misha kanang anfe menye ne mendan ko wurkulubina so ana. Na bakama malana bakana so. Mo kubo menye so nyoso poto na andan wuru lom mimbu anishito. Ama neniare monwo menye to. Mala ansankrasa menye komo. Komo elefane na ankamba kadato. Man yege ekama. Ankwalmana so. Menye menye sha kipin fane Kristo ena malaga mato. Eman la eposopo oshun menyeto elempu ana kashintento kaposhito na budangbur muka dibe largatu so ama ebor bu eleng ne eko awo ankpato neniare lonne anya alagba la boposhipo moto ama ankpal ebor bu elenso antu Kristo na ana awo ankpato na anshun menye menkene memba angbanato nkeni nko Memon wo yardana ta. Men wuro membu amu nkeni. Meminyi Yesu Kristo kawo menyata. Namana long mentor anana. Metama fane. Menyimpin fane anye ere montor. Anye kol abor anafane. Mensa man kan wuro andasa keke. Mana ankpal basa kabin wu fane anye ji konkonso. Ama fane menye wuro ko sonoko bol ekpa. Hale na kabaka dufane antorba. Ankwala mana so. Anyi manten onwore shen. Na komo
ne kashinte na man le kukongle. Kosa kama ne anye wura, kashinte na ne anye wur asa. Ne anye munku eleng ne menye eroku eleng. Anye ba angbene biful anye ana. Anya lebe kul ebora fane. Eshine mimba ki basi chembi. Amuso na monwo menye koto ansa sebe menye na. Sangana so. Ankamba. Manta mu eleng ne enyin pata ansaman fane. Anta ache menyeto na membayu enishitina. Manafana anta kumu anjeje menye angmenyang menyena. To bokoropo ana. Ebor eche menyeto. Memba ku efin kabawti ningso. Memba dufane kanana onkol menyena. Ansa ku konu kongle awoto. Ansa na wo kagbun wishito. Na kasha na kagbun wishi. Be ebor na ebawo menyeto. Menta kagbun pipe chembi boko choro achor abar. Ebor babasa larsa anana keke be chor menye. Enyin pe Yesu Kristo bokoro bakakina. Na ebor bakasha na. Nukuye chena boko nukul bakabawtana. Ebawo menye keke so.